Zer fai engori fot dóri hañdi hañdi hoónor fore yó bafottú rahám no aiyé. Forar fai mariyóre zer fare mikká gorí dhang dhang meçi zabai diya aiyé goi. Ek nombor ot maze maiyafuain óile ziañta ziañta bóle tará meçi di gañrai felaito. Maiyafuain óile ziañta meçi di mari baade gañitto de náki ziañta gañrai felaito de? Sóhi kitabor maze, hádisor kitabor maze furaiya asé. Uggúa maincór bibittú gaat hamól óiye, baicca óibar ottu dine mane mikká óiye, etonor maze cúamittú soforot nela forer, crazy nela forer. Zaibar cómoi bibire hoói de, "E bibi, añáttu soforot za forer, tottú baicca óibar ottu óiye, baicca zodi maiyafua ó, añárar bor dinna dheli thun ze añtháin, añárar bor dinna rosom mutabek, zodi maiyafua ói de óile, maiyafua íbare ziañta gañrai felais." Hone hoói de? Mató na bái? Beçaye hoói de. E hoói zamai giyé goi. Faile fore ki besarattú ere sofor lamba óiye, ere maiyafuattú óde óde baicca maiyafua óiye. Baicca ki óiye de? Maiyafua óiye. Maiyafua óile yó házar óile ma. Ma hoóde íbaye nizor fuaindóre maribó né? Mattú fuaindólla ador beci né hom? Eilla mar naformani goródde hoicca fuainde. Bái o dustó, Allah toufik dile arekdin hoiyum, tó lamba ói zargói, ma babar góthona arekdin hoiyum. Nizottú zettót maze zerfua óiye, zerfuare kotol no gorí, dukké cukké zerfuare fali dhoóñr ói giyói, zerfua ki ói giyói? Todin bout din fore abar zamai soforot neille, kintu górot aiccé, górot aibár deké de zerfua uggúa górot. Te zamaiye bibittú fusár diba, "Hár zerfua?" Hoóde, "Íba añár attiyo zerfua, añáttu beraitó aiccé de." Buzá faijjí né, hone óibo? Eilla etor mikká ói deri zerfua, eilla etor anikká ói deri ya. Ebbe dhoóñr óiye de no. Añárar e zerfua tui Kuran Córif Turan Córif fore de etor nai ni añáilla ari. Beraitó aiccé óile zamai ar kissú gorí fare né? Dóri mar óiye tó zerfuaye soforottu aiccé de íba zerfuar baf né náki sasa? Bafore zerfuaye ador gorér. Zerfuaye bafottú thaimor uore ziín lage iín aní der, bisi der, no buzólla faní aní der, hór dúi der. Bafottú no zerfuare ador ador lar. Zerfuaye bafore muhabbot gorédde, bafe zerfuare doiya gorédde, iín maye dekí ek hotá hoói felaiyé. Hoóde tuñí ze zerfuaye tore engori tuáñre hédmot gorér, tuñí ze zerfuare ador gorór, íba añáttu beraitó aiccé de zerfua no, tuñí gañrai felaitó hoilá de íba. Hoóde íba niki tóile? E hore ettók. Eddúror maze bafe foóra hañdot loi, zerfuare átot loi, góttun eli zargói mikká. Zaite zaite hoddúr zaiyóre gattala boi, zerfuare gattala boá goráiye eri. Zerfuaye dunu sóge deké fán bafe gat kurer. Gat zettór kura fore, ettór kujjó ónor fore, gat kuribar cómot bafottú ze gam ín neheler, e gam ínoré zerfuaye nizor gam maze accíl de matár hór gamsá hór loiyóre bafor gamoré fuñsí loiyé. Fuñsí lonor fore bafottú zettór kura fore, ettór gañra kujjó ónor fore, baf gañrattú uçí hañsát bori di zerfuare dhekka mari gañrat tolai di dhang dhang meçi zafai der. Ettót zerfuaye hoódde, "Abba, ki kosúri gorílam? Honódin de onor befai no gorí, beyadobi no gorí. Aziya de one gañra goríbar cómot onottú neille de gamoré. Aññí onor zerfua enone matár ót di fuñsí loiyí de. Ella ador ziyóre abba, ziyada meçi di, hoçé zor goi de, hoçé zor goi de." Bafe hoódde, "Ó zerfua óiyo de, tará to hába foribó, luwa foribó, añdá foribó, fiñdá foribó." Ettún maze ziye hoódde, "Oba, ya hoiyum de, ngongori fúinno de." Zerfuaye hoódde, "Oba, añáre hába foribó de, fiñdá foribó de, añdá foribó de, mari felódde niki?" Bafe hoódde, "Eilla óile oba, onor aññí fot dóri maf sai, Onoré añí bicí bicí rikuwes gorír, onolla añí wada gorír, aijja lóti añí onor fuañti górot uddúa no zaiyum. Onor fuañti górot no zaiyum de no, insán táde farat uddúa no zaiyum. Tuáñr górot no, decór maze uddúa insán táde farat no zaiyum. One añár zannán boccíc goró, one zodi añár zannán rokká goró de óile, kintu añí neeli mura goillóm boi. Mura zaiyóre, mura lota fata ere foran bazaiyum. Murar bak baluk kuñciyalor fuañti añí fuañijja bana zibon haçaiyum. Faile háiyum, no faile uwaiccá tákiyum. Tou meherbani gorí onor foót dóri omodde añáre ekká kotol no goijjó. Tónor maze bafe zerfua engorí foót dóri hañdi hañdi hoónor foreyó bafottú rahám no aiyé. Foóçar fai mariyóre zerfuare mikká gorí dhang dhang meçi zaba diya aiyé goi. Yar fore manúic íba musolman óiye. Rosul aiyónor fore musolman óiye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbar zai hoódde, "Ya Rosulullah, engorí añí nizor zerfuare ziyata kotol goijjí de, iín Allah añár guná maf goríbo né?" Toi sáhaba íbaye gótona iín bekkín asá asum Rosulore buzáiye. Tór maze Rosule formadde, "Ó sáhaba, tui ekmatro la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima foronor harone yar age tui zedikkín guná goijjós, iín bekkín Allah maf gorí di félaiye. Alhamdulillah. Al Islamu yahdimu ma kana qablahu." Islam dormo kobul goríbar age zedún guná goijjó, iín bekkín Islam dormo kobul gorár fuañti fuañti maf, Allah tor guná maf gorí di félaiye. Kintu, ó sáhaba, ekkán hotá fún, tor zerfuaye tor foót dóri tor fuañti górot no zaibo hoónor foreyó, insán táke de farat uddúa no zaibo hoónor foreyó, tottú foót dóri hañdi hañdi maf soónor foreyó, tui kene tor zerfuare ziyata kotol gorí faillí, tui bicí rahám sára manúic. Añí tore mana gorír, ó sáhaba, tui aijja lóti añár muúntu no foris, muúntu no foris. Buzí faijjí né, hon hobo? Aiyó dustó, ki hoitó saidde, en ekkán zamana accíl, ze zamanar maze nizor zerfuaindóre ziyata ziyata bafe maye kotol gorí felaitó. Ziyata nizor zerfuare kotol gorá hoódde yián, nizor zerfuare nize zinda garai fela hoódde yián boro zulum né cóño zulum? Mató na bái. Eilla hocót bosór guzoijjé? 100 bosór. Maiyafuaindóre hoán zulum goittó? Ya hoán báiyo?